Hey, liebe Weltwanderer. Ech wëll gär hei iwwer dat Thema Häerzensverbindung gäre schwätzen. Ech hat haut erëm en Let's Play gemaach vu Kingdom Hearts, den drëtten Deel. An ech hat do erzielt bei enger Zeen, wou et ëm eng Häerzensverbindung gaangen ass, wou bei enger Zeechnung an enger Höhl op déi gewiss ginn ass an eis einfach matgedeelt, dass mech dat extrem beréiert wéi seng Erfahrung. An ech wëll einfach gären iwwer dat Thema Häerzensverbindung hei eng Kéier schwätzen, well dat Thema ass mir extrem wichteg. Dat ass fir mech, kann ech esou soen, de gréisste Wonsch, dass jiddereen hei op der Äerd einfach op jidderengem déi Häerzensverbindung huet, dass jidderee ka fillen, wat den anere fillt, dass jidderee ka gesinn, wat den aneren erlieft huet. Well ab deem Moment ass et net méi méiglech, iergendengem wéi ze dinn, well domadder deet een sech sech selwer wéi. Et deet mir einfach esou wéi, wann ech gesinn, wéi dat System, déi Welt esou leeft, wéi sech Mënschen géigesäiteg wéi dinn, nëmme vereinfacht ausgedréckt. Ganz einfach Beispill, Kricher. Oder och einfach zwëschenmenschlech, well een oft seng eege Schmäerzen net ka verstoen an da soumat och deenen anere seng net. An da verletzt een sech géigesäiteg einfach. Dann och wéi Mënsch mat den Déieren ëmginn. Och dat deet mer extrem wéi. Dann ass och hei Sëtzen kucken an déi Welt hei kucken, feelt mir déi Häerzensverbindung einfach extrem. An ech weess wéi schéin esou eng Häerzensverbindung ass, well ech zu engem Wiesen déi Verbindung hunn. Spieren déi Verbindung all Dag an spieren déi Léift, déi sou grouss ass. Dofir weess ech, wéi schéin et ass, och wann et oft schmäerzhaft ka sinn. Awer ech wéilt nimools op déi Verbindung verzichten. Well se mer esou vill bréngt, verbruecht huet an och elo nach bréngt. An dowéinst sinn ech esou dankbar fir déi Verbindung. Ech weess elo net, wat du dozou fills, léiwe Weltwanderer. Falls du dech matdeele wëlls, däerfs de nach roueg Kommentarer schreiwen oder eng Videobotschaft Botschaft schécken oder jo wéi s de wëlls. Dann soen mer Merci dass de erëm do waars. Merci, dass et dech gëtt. well se dann esou bis 6 kéim.